Aide abi yang bela sayang bema batigo kami mane danyo alai alai mane danyo alai mekara ben ladinyo den dinyo jiwo nalakan tuango go adoka ben nama rangga ngadawe kitu paare sama lamko alai olalai sama lamko olalai ragu den ladinyo den dinyo juwo nanakan duango kalambaka buya sodamane dan daroto gojopa lito alai dajopa lito alai oi karap den ladinyo den dinyo juonan kanduangai sabude pamananta kanane da batang itu sama lamko alai alai da sama lamko alai oi karam den ladinyo den dinyo juonan kanduangai Assalamu panen badare amai bapa di ladang sajon dan kami bapa adi bintu angan Assalamu baca cara nak kandung lai bahati sanang sajolalai kami dia apa runtuh angan ada calon api lalamu nakan duangin dak karimbo emang lain dak abatu neh pamancuangan lalai oi apa mancuangan olalai di marimanyo lalamu kita nedain dak abasu emang lain dak baru bah perhatian lalai oi perhatian olalai karena dinyo biarlah kami badan dan magurau sama lamaku neda dan magurau dan akan sama lamku ada kabe dan maranga untuk bahari neda sama lamaku neda Kantuan agari di manyo Ode yakin di sana asamu bani elan kanduang dapat batamu malam kini lalai semalam kini di manyo malaki irang banyak datang sabanya ikon dah ya kita dulu lalai ya kita dulu olalai karam dan dinyo mangkok talam beneda ya kami datang jalan bakelok neda ya bakel lalu lalai ya bakel lalu olalai di manyo kini
di marimanyo kok gawan kandung tolong ditimba yaman kok badosun neda ampunan labia lalai ampunan labia olalai di manyukini
tina nakan duang ayati barau babari kami ya gale kadenai minum daripada mana gua malu kapasotai nesuru akan abakan daga cancang kami yang dia nak kami mandendang nyola bapasa pakuncia siapa kawan diga dua nyokan dua dengan jugonya Kakuraya taji laibana kakuraya taji lalu kadang lama pasal lama daerah rapi perang api yang mana mubana den maya bapasan kurang anak lalu dan tak ada laibana kurang anak lalu tak ada katampe ati aduh mana katampe ati nalah jauh kota karena derame parui dan kalau akan kuat dan aju janyo Allah nasi jo Allah kadi makan ladu jo Allah kadi gil yang garam mana jauh ditia manawa abaladang tapi rimbo hati nana dape dan layata matu jo Allah kadi dindi hawa asalaman tetapi yang pulang mandi inyo tanpa aju tuan dan aju janyo ai mamut ya jando ya danau banamu danau sumpu mama cari ya adi singkara tanpa ala kampung ramala lurang abasampan pagi hari tanpa adi kampung ramah dilin orang mamanja tapi jalan dia kacang cancang kami abamullo kasih baju rau suku hati mangkuk karagu sadang sayang udah main lasiko hati mangkuk taibu mangkuk garusa dalam hati udah larintang jonan lain dan indah kamarilah karena Tuhan majunya kasandaran atau hijau asal di bau kia rumah batingka alun-alun ketapek putih manirawang banamu anjuang paranginan lalaya
duang coba pikir tak ada arek kabe orang kiamat dunia benanti kena rancak pulo Bukit Songo basimpang ampe tampe nang udo bamain-main lairami pagurau datang bamacam lagu bakanda akan untuk parintang hati nan ibu ketua mama rangsaniago olalayo kiro tamakan nasi dingin de arok paru ilai kakaknya lanyato nasi bacandawan dan de udah bamakan ajuo latibo di paru mangkok tarasoy onde nanakan dua kapal layaran dimintayo kalau kainda elok katokan bisa digantung lampu-lampuy onde olalayo
Ado bana orang lalu indah ado ketampe hati ado bana ketampe hati ela jauh mangkonya tanpa ada rapi paru dan kalu akan onde ai lalayo sajak mulu badan balanya onde nambah ladang di tepi rimbo dicoba puluh batanam tani daunnya rempah bakulayan masaknya manyulurantiang buahnya banyak nanapung sajak samulu baraja sayang tidak dicoba candoiku lah dicoba mananati harusak puluh bagai badan dia lihat pandang bakuli yang kantor di ruang matoyoda onde dalam negeri sungai Taraba Sultan Bandaro Pancanggalangan mencari jodoh lenggo ini dapet tunangan cindua matu anak deputi Bundoari karang putih bapaknya bab udah mayokan kata orang rasu ibu tinggalkan juga bau berusaha badan diri onde oh la la Kecamatan Banda 10 dalam daerah Pasisi Pasar Kembang di tepi jalan barabana ada kagadang guru kalau bumi yang gak doa ya balik ke langit turun hujan Namarando cari lebih ini hari kiamat hampir tiba banyak bana pitih dicari lalu bagai luang surang juga Bakanda ala di bari dia gia Banda 10 bertanya kami bakeh Pak Haji apa hadisnya kawin batang buada sudah korek sabar biana kami menendangan Banda 10 namanya lagu lah saya yang selalu dendang mana bahkan tak ada bari dek nan marando ciborangakan kok indah kedapek pariwa baru melok dicari kancah usang indah barapi yang gengoy iyo dah dan bakanda Banda 10 dek pagurau lainnya tibo ba abana iman kataguh dek
memandang karusak juwoi iyo dah Allah sair yang sanuang jodendang senang busana amandanganyo asal dape matu memandang labi abak rasurang nan punyo ida iyo elo Pak Haji duduk agak ibu lo kami disiku ke orang gabu wah dari tampu anema balung gua karung amanan tinyo iyo Kecamatan Bandar Sapuluh dalam daerah Pasisi Pasar Kambang di tepi jalan Baraka dan tuang bunyi guru kalau bunyi takut jawaian balik ke langit turun hujan Sepuluh batigo kami menendangnya barabana iman Pak Haji dekat aku ada memandang karusak juoi bara pulai kanala datang baralek gadang samalamku biar ke langit nanya tabang kok randa palantiang tiba hari lalar tengah malam malakin waktu sampai Bandar Sepuluh dimintanya oi de aneh kini Pak Haji pamal yang paham biarlah perak dan naik pakai nak janjari tak kicuy berhenti santai Pak Haji. Makasih bintangnya Solo Jaya. Sombong ya. Yes. Apa orangnya? Onde. Ani? Dulu. Sekolah le sana orang sedang makulung. Ano? Marapulay tibo. Ang